Ṭha tuk. Tuzan caan tiang kan zaangfahtu Bawipa Pathian min thangṭhat si ko seh. Tette khan dingin Bawipa nih zaangfahnak a kan pek i tette kan khan piaktu nan cung Bawipa thluachuah tlung ko seh. Tuzan tette khanmi zong a ṭha taktak. Bawipa min ka thangṭhat. Zahan zong kha ṭha ngai. I zahan a ṭhanmi he tuzan khanmi he pahnih tein nun a kan bawmh tuk. I thaizan si zongah, cun nikhat si zongah, hmailei zongah khan dingah nan lung chungah Bawipa nih an pekmi hna an um si ahcun nan ṭih tuk a si ahcun khakha thlacamnak he Bawipa bawmhnak hal ṭhan u law rak khang ṭhan ko u. Zeicahtiah nanmah nan khammi nih khan minung pakhat tal a bawmh ahcun minung pahnih tal a bawmh ahcun cule kan zapi a kan bawmh chinchin ah khan cun a ṭha tuk. Minung pakhat tal a bawmh ahcun, pahnih tal a bawmh ahcun, cule a herh tukmi pakhat tal thluachuah pek ahcun timi kha atu lio ah aho paoh nih kan i ruahchanmi si caah khakha tette khannak zong kha nan ṭih si ahcun Bawipa sinah bawmhnak hal ṭhan u law cule rak khang ṭhan u. Zahan kha Bawipa nih minung pakhat a kan pek, tuzan hi pakhat a kan pek hi, thaizing zong kiptu zong Bawipa nih a kan pek a si ahcun khakha thazaang rak i lak ṭhan u timi te kha vun chim ṭhan ka duh. Atutan camping kan kalmi ah Bawipa nih a kan zaangfah i thil kan vun hmuhmi cu tunai hla hla Bawipa nih a kan pek bantuk khan Bawipa Jesuh nih vawlei a rat tikah a rak kan phorhmi hi minung lei in pemh khawh chung pemh dingah kan i zaangfahnak Bawipa nih a kan pek i hruaitu ṭhaṭha a thim, prophet ṭhaṭha a thim, evangelist ṭhaṭha a thim, pastor ṭhaṭha a thim, cule Bible siang te hna a kan pek, cule rawl thlacamnak a kan pek, rawl thlacam mi tampi a thim, thlacam nu le tampi a thim hna i nihin ni ah Bawipa nih a hmannak kip in pemh kan i zuam. Hi pemh kan i zuam tikah tutan camping kan va kal lio i Bawipa nih a kan zaangfahmi cu thlacam piaktu nu le pawl kan nei hna, rawl ulh piaktu nu le pawl kan nei hna. Cule pastor zohkhenhtu kan nei, Khrihfa upa zohkhenhtu kan nei, coka tiangin Bawipa nih zohkhenhtu ṭha taktuk a kan pek. Coka lei rawl chuannak in aa thawk i riahnak lei in aa thawk i zingka thawh in zanlei khuamui tiang kan kalmi ka zoh tikah Bawipa nih khan hmunhma vialte kha a kan zohkhenh dihmi ka hmuh. Cu ahcun rawl ulmi zong mino lawnglawng ul lo nu le zong an ulmi ka hmuh. Cule khaka lawng si loin khuachung i ummi a ra kho lomi tiang in rawl ul nan kan bawmhmi ka hmuh tikah khi khi Bawipa nih thil tuahmi khi kan vun hmuh fiang chin lengmang tikah khin thluachuah kan comi zong kha pemh chinnak a ra. Hi tuzan cu vancung pennak thawngṭha te tati ka vun khan lai. Bawipa Jesuh nih hin vancung pennak thawngṭha a chim tikah nihin ni ah zumtu tampi cu ti Bawipa Jesuh vancung pennak thawngṭha chimnak kum thong hnih phan cang, kum thong hnih phan cang, kum thong hnih phan cang. Tutan tlangcung ah bia an ka halmi cu siapa kum thong khat uknak timi kan phan na timi hi Bible ca chung ummi khi maw na chim tiah an ka hal i aw a si tikah aw zeitindah kum thong uknak si khawh? Atu ah Bible ca chungah khin Jesuh nih vancung pennak thawngṭha chim hnuan hi ka tu hi kum thong hnih kan phan cang, kum thong hnih. I Bible chungah Bethlehem khi Johan kha kum 80 a si hrawngah AD 80 hrawngah papuk tilikulh ah papul tikulh timi cu papul tilikulh ah thong a tlak lio ah Bawipa Jesuh nih a ton. A ton tikah cucu atu lio i zumtu tampi cu khakha kan pemh kho ti lo, a hla tuk caah. Kannih cu Jesuh vawlei um lio ah kum 30 tiang umnak kha kan pemh i cu hnuah a thi an thah i a tho i a thi a thoh hnuah khin vancung ah kai ti khi kan pemh ning si. Sa anih kha vancung kai tiang lawng kan pemh i vancung kai hnu khan ka ra ṭhan lai i vancung pennak kan pek hna lai timi kha kan pemh kho ti lo, kan pemh kho ti lo. Kannih cu biaceihnak nih a donghnak nih a ratnak lawnglawng kan va pemh cang i vancung pennak a thawknak kha kan pemh kho ti lo. Curuangah ni nih zumtu tampi cu vancung pennak a kan pekmi ṭhawnnak khi kan pemh ti lo caah Jesuh kha vancung ah kan va chiah cang i kanmah kha vawlei ah kan i chia i kan thih tikah ton ding a ruatmi kan tampi. Cheukhat cu vawlei dongh tikah ton ding an tammi an tampi. Atu lio ton a tongmi an ummi khi kan pemhpiak kho ti lo, kan pemhpiak kho ti lo. I Johan nih Johan sinah a chim tikah khan Johan chan ah Bethlehem khin nan zoh si nan khuaruahhar lai. Atu bak ka ra lai, kan tong hna lai, nan tuahmi ka zoh dih, kan hmuh hna timi khi Bethlehem ah a thawk cang kan a chim colh, a chim colh. Cu a chim hmasa bikmi hna cu an si. Kha lio i Jesuh nih vancung pennak thawngṭha rak chimmi a zum hmasa bikmi Paul thawngṭha cu a zummi Khrihfabu pasarih kha a chawnh colh hna. Ka Khrihfabu pasarih a chawnhmi kha nan mun zoh si ahcun nihin ni ahcun kum thong hnih phan cang, kum thong hnih phan cang. Kha Khrihfabu pasarih a chawnhmi hna kha nan van zoh si atu bak atu bak atu bak atu bak a ti thluahmah ko. Kha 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 lio zumtu zong nih khan atu bak atu bak timi kha an pemh lo i hmailei ah hmailei ah te an thon lengmang nihin tiang kan zong kan thon lengmang cang thon lengmang cang. Hi a thawntu hna khi zei bantuk dah an si? A thawntu hna khi a pemh rih lomi an si. Asiah atu bak a cotu hna bantuk an si. A tongtu hna khi a pemhmi an si. Cucu pemh le pemh lo ah khan kan lungthin i pemh le pemh lo ah khan thil kha aa thlau tuk cang, aa thlau tuk cang, aa thlau tuk cang, thlau tuk cang. Hi tuzan ah kan lungthin kha Bawipa Jesuh nih vancung pennak thawngṭha a chim tikah hin kan lungthin hi vawlei in a tahchunh lengmang, vawlei in a tahchunh lengmang. Hi tuzan cu vawlei in a tahchunhmi te kha tete ka vun khan lai. Matthai ngan 13 a hme pakhat in 23 si lai. Matthai a ngan 13 a hme pakhat in 23 hi Luke a ngan pariat a hme pakhat in 22 zong a um ve. Matthai ngan 13 Matthai ngan 13 a hme pakhat in 23 hi Luke chung zongah khan Luke a ngan pariat Luke a ngan pariat a hme pakhat in 15 lawng a um ve. Cu hnu ah Mark a ngan pali chung zong a um ve hoi. Mark a ngan pali a hme pakhat in a hme pakhat in pakul tiang a um ve hoi. I Matthai a ngan 33 a hme pakhat in 23 le Mark a ngan pali a hme pakhat in pakul le Luke a ngan pariat a hme pakhat in 15 kan zoh si ahcun kan lungthin kha cu hi vancung pennak thawngṭha chim kan lungthin vawlei he tahchunhmi cu aa khat bak. Asinain a chim ning te kha an cohlan tikah an ṭial ṭhan ning te kha tlawmte aa dang. Ṭial ṭhan ning te aa dang. I an ṭial ṭhan tikah biafang an hmanmi te kha cu Matthai a hmanmi biafang te le Mark a hmanmi biafang te le Luke a hmanmi biafang te kha aa dannak tete um. I Baibal ca a rel rih lomi le Baibal ca relnak ah aa ziak rih lomi nih cun aa khat lo tiah ti a foite, aa khat lo ti foite. Sin Baibal ca aa ziak cangmi caah cun aw biafang an hmanmi te aa khat lo. Asinain hi an hmanmi te aa khat lo nain a ṭhawnnak aa khat, a tahchunhmi aa khat timi kha an vun tlaih khawh. I tuzan ahcun kan lungthin khi Bawipa Jesuh nih vawlei in a tahchunh, vawlei in a tahchunh. Vawlei in a tahchunh i cule Bawipa bia khi faci in a tahchunh, faci in a tahchunh. I tutan ah campaign kan tuahmi ah khin atu i campaign a rami kan fale vialte an lungthin khi vawlei in a tahchunh. Cule live in a zohmi vialte kan si zong khan a zohtu hna nih kan zoh lio i kan mit le kan thluak kha si loin kan lungthin kha vawlei na tahchunh vawlei na tahchunh. Cule Bawipa bia kha kan chimmi kha faci na tahchunh. Cule a vorhtu a timi kha Bawipa amah kha si mah kha si. Kannih cu amah i a vorhmi kha tunai hika tete khanmi kan farnu chim bantuk khan Thiang Thlarau nih a vun kan zaangfah i a kan phorhtermi kha si. Phorhtermi. Voi tampi cu a phorh zia kan thiam lo. Phorh zia kan thiam lo. A chim zia kan thiam lo. Kan chungah bia rak khumh nain biafang kan hman tikah khin a khumhmi ṭhawnnak kha a phorh kan phor kho lo. Kan phor kho lo. Zahan ah khan kan nu he inn kan va phanh hnu ah khan TV kan zoh lai, kan TV kan zoh i zarhkhat chung kha TV kan zoh ti lo. TV kan zoh lo te zahan kha TV kan zoh lai ti kan nu he kan ṭhu i kha TV zoh tuah si kan zoh i zeidah kan zoh lai kan ti cu Mirang siangpahrang England siangpahrang Elizabeth II kha kan zoh. Elizabeth II kan vun zoh tikah kan vun zoh amah kha siangpahrang an pek cang a duh na lo an pek a pa thi caah amah kha siangpahrang an pek tikah a duh lo a duh lo nain siangpahrang kha um ti lo caah an pek cang an pek cang An pek ah khan a kum kum 20 le kum sarih lawng si rih. Kum 20 le kum sarih lawng si rih. Kum 20 le kum sarih lawng si tikah siangpahrang an pek tikah kum 20 le kum sarih si tikah khan a duh lo. Zeiruangah siangpahrang rian cu siangpahrang timi pi cu a duh tuk ko lai nain siangpahrang rian kha a ngamh lo. Ni nih zumtu tampi cu thluachuah kan duh tuk nain thluachuah phurh khi kan ngam lo. Mi tampi cu thluachuah kan duh tuk nain thluachuah phurh khi kan pemh lo. Bia bia motor nganpi kan duh nain zohkhenh kan thiam ti lo. Inn nganpi kan duh nain zohkhenh kan thiam ti lo. Tutan America ka va kal lio hin cu kan Laimi pawl kha Chicago an um. Chicago an um i Chicago kha inn dawhdawh le inn ṭhaṭha khi rak um. Inn aa dawh ning le ṭhat ning khi. Laimi zong nih khan cawk an duh ve. Cawk an duh ve. Cu tikah aman zeidah si ti an vun hal tikah dollar ting li, ting riat ti khi si. Ah kan cawk ve ko lai tiah an ti an cawk ve. Ting riat te hna an cawk ve. A hnu ah an vun pemhmi cu a si kha a inn man lawnglawng kha si loin tax pek a hau ti kha si. Kum khat ah tax kha thong hlei nga pek a hau ti si. Tax lawng tein. Thlakhat ah thongkhat a luan cang. Inn lak khat an tam deuh. A hnu ah tax pek hau tax pek cu Laimi nih kan ṭih bik. Atu lio i America phanmi Laimi nih tax a sullam an thei lo. Tax timi cu ti rammi hna nih ram zohkhenhnak an hmanmi si. Kha ram zohkhenhnak ah na pek tam deuh lai na tar tikah nangmah kha nin zohkhenh ve lai tinak si. Na tar lei ah khan na lahkhah tam lai tinak. Kan nih Laimi cu alaka pek ah an ruah cang. Tax hi vawlei cung um hlah seh lan ti cang. An lung a dong, an lung dong. Kha kha zei si thluachuah co cu kan duh nain thluachuah co mi hna nih an phorh dingmi khi kan pem rih lo kan vun co tikah phorh kha kan i ziak rih lo. Ka bantuk khan hikan Elizabeth zong kha a pa nih siangpahrang a simi kha cu a dawh tuk i siangpahrang si kan duh tuk nain a pa siangpahrang i a rian vialte amah kut ah phan cang lai. An pek tikah khan a ngamh ti lo. Sinain kum 20 le kum siangpahrang an pek i hmasa bik biachim ding kha si cang. Hmasa bik biachim ding kha si cang. Kan nu he kan zoh i zaangfak a sining hi zeiruangah atu kei tuzan bia ka chimmi hi cauk ka zoh lo hi mu. Ka chunglei a rami kha he ka chim dawtnak in a ra, tangdor in a ra, ngaihthiam in a ra, pa nawl ngeihnak a rami pawl kha ti luan a luang tu ka chim dingmi tam tuk, a tam tuk. Hihi Baibal ka pek ko na ka chim dingmi tam tuk. Ani ka chim dingmi a ngei lo. Chunglei na ra ti lo. Curuangah chim dingmi kha an tial piak. An tial piak, an tial piak, an tial piak, an tial piak kha kha an pek i zingka breakfast a ei zong ah he tiah a practice chun zong ah a practice an le a practice a practice a thin a hung pah. Amah chim dingmi kha an tial piak. Amah chim dingmi kha a practice. Amah chim ding kha he a cawn. Mah chim dingmi bia te hna cawn ṭhan cu a fak tuk lo maw? A fak tuk lo maw? Mah chunglei na rami dawtnak chim ding ka fa kan dawt tuk tim hna he tiah ka fa kan dawt tuk tiah chin cu a fak tuk lo maw? Ka fa kan dawt tuk zu na ding lai lo kuak na zuk lai lo na zia ṭha lai timi kha ka fa kan dawt tuk zu na ding lai lo kuak na zuk lai timi cu a fak tuk lo maw? Zeiruangah chunglei na ra ti lo? Chunglei ra ti lo. Curuang siangpahrang si kha a ṭih tuk, ṭih tuk. A duh lo caah si loin kha siangpahrang chunglei in Mirang holh in cun moral authority an ti formal authority timi formal timi cu lenglei rian ngah kha formal si moral cu chunglei rian thiamnak kha Mi tampi cu lenglei in bawi a simi hna kan zoh ka si duh ve, sibawi si kan duh ve, bokhat si kan duh ve, engineer si kan duh ve kan ti kan chung le khan um ti lo i midang ta i hlan in hman a haumi pawl khi si. O kha bantuk khan a practice in a chim. Cucu ka zoh i ka zang a fak taktak, ka zang a fak taktak. Keimah la ka hei rua, keimah cu ka pe hna selaw, cahnah zoh lo man ka chim ko lai. Ah, siangpahrang ka pek ka lawm tuk, ka rammi kan dawt tuk hna ka ti lai, cahnah zong ka zoh lai lo, nan ca ka nunnak ka pek ka ti lai, he lih bia ma ka chim thei chim dingmi tam tuk ka ngei hnga. Ani cu cahnah bak kha ren. Cun a nu a pawng a ummi nu kha rak ka zoh piak lo tiah a zohter. He a sam an hriah pan a rel, a lu an ṭem pan a rel, hika an tuah pan an rel. Amah kha zohkhenh an zohkhenh bak he a chiat a rei theih ning hi a rei theih ning hi. Atu hi kum 93 phan cang. Atu tiang hi biachim ding a thei lo an ti. ṭial piak lengmang si ko an ti. Rel lengmang si ko. Tu tiang hi kum 90 le kum thum tiang hi biachim ding a thei lo. Ṭial pek lengmang i kha relter lengmang si ko an ti. Cu bantukin Bawipa Thiang Thlarau nih a kan chimmi kha chim ṭhan ding kha fawi lo. Fawi lo. Fawi lo. Fawi lo. Cu tutan camping te hna kan chimmi khi Bawipa nih a kan pekmi kan chim thiam ti lo tikah kanmah le kan sining tein kan hman tikah khan biafang zong kha kan pem lai lo, pem lai lo. Cu zong Matthai nih ṭial ṭhan tikah Mark nih ṭial ṭhan tikah Luke nih ṭial ṭhan tikah an biafang hmanmi kha aa khat lo. Aa khat lo. Jesuh chim ning an chim ko nain biafang hman ṭhanmi nih khan aa khat ti lo. I kan zei Jesuh nih khan ti kan lungput hi duh tuk. Kan lungput hi duh tuk. Kha kan lungput hi duh tuk. Lungput kha zoh tikah cun ti cheukhat lungput cu ti lampi he aa lo ee. Lampi he aa lo. Cheukhat lungput cu lungpi he aa lo ee, lung he aa lo. Cheukhat lungput cu hlingburpi he aa lo ee. Cheukhat lungput cu vawlei ṭha he aa lo ee. Cutikah vancung pen thawngṭha chim tikah khan kan thei kho lo ee Bawipa aw, kan thei kho lo ee Bawipa aw, zeiruang tahchunhnak na hman fiang tein na kan chim ko lo tiah an hal tikah Jesuh nih Nannih cu fiang tein kan chim hna lai nain annih cu an fiang lai lo ti. Hakha you and they ti tikah khakha nannih cu a timi kha a hmai i ummi hna a nawl ngaimi hna kha an si. Annih timi kha a nawl ngai lomi hna kha an rak si. Vawlei mi kha annih a ti. A hmai ummi hna kha nannih. Cakhan zeiti Matthai a ngan 33 ah siseh, Mark a ngan pali ah siseh, Luke a ngan pariat ah siseh, a hme pahra 11 ah zeiti? The knowledge of the secrets of the kingdom of heaven has been given to you, but not to them. Vancung pennak biathli fimnak cu nanmah cu kan pek hna i annih cu pek an si rih lo. Ni nih kan nih tampi pek an si rih lomi kha chim duh. Kan has been given to you but not to them. Nannih cu vancung pennak i biathli i fimnak cu pek nan si cang. Sihmanhsehlaw annih cu pek an si rih lo. Cucu Matthai chungah vancung pennak a ti. Mark chungah cun tin ti, the king, the knowledge of the secrets of the kingdom of God has been given to you. Heaven a ti ti lo, vancung pennak ti ti lo, Pathian pennak a ti cang Mark nih cun. Pathian pennak biathli fimnak cu nannih cu pek nan si cang ti, but not to them ti lo, not to others ti, a dang cu pek an si rih lo a ti. Annih cu ti lo, a dang cu Luke chungah cun the knowledge of the secrets of the kingdom of God a ti ve hoi has been given to you but to not the world. Oh. Vawlei mi cu pek an si lo nannih cu pek nan si cang. Khakha vancung pennak kha si lo vancung pennak biathli kha pek an si. Vancung pennak kha si loin a biathli kha. The secrets of the knowledge. Vancung pennak a biathli, Pathian pennak a biathli kha pek an si. Bianabia nan fale khi nan inn ah atu cu Australia cu nan inn ah khan tangka nan chia ti lo i a chim thiam ti lo. Laitlang te hna, Kawlram te hna cu a chim thiam ngai. Nan inn ah khan thingkuang nan nei lai, thingkuang 12 nan nei lai. Thingkuang 12 nan nei lai, thingkuang 12 ah khan thingkuang pakhat te lawnglawng tangka nan chiah lai. A dang 11 cu tangka nan chia lai lo. Thingkuang pakhat tangka nan chiah kha tangka nan chiahnak kha ahohmanh nan theihter lo. Nan theihter lo. Nan fale nawl ngaimi kha nan theihter. Nan fale vialte kha nan theihter lo i nawl a ngai bikmi kha nan theihter. Ka fa, hi kan tangka ka chiah. Ahohmanh chim hlah mu nan ti. Unau an si ko nain unau an si ko nain kha unau a simi hna kha nan thleidan i nawl a ngaimi kha nan chimh. Nawl ngai lo kha nan chim lo. Nawl ngai pa lomi pa nih a ngai amah ta si ve ko. Nanmah ta cu amah ta si ve ko nain biathli a thei lo. Chim duhmi cu kha tangka kha nan fale vialte ta si ve ko i anmah zong nih hman nawl nan nei ko nain a biathli kha an thei lo ti duhnak. An fale nan ngei lo ti lo an ngei ko nain biathli an thei lo. Kha tangka kha nan fale vialte ta si ko nain a umnak hmun an thei lo. Cucun nawl ngaimi pa kha Pathian an chimh. Vancung pennak cu kanmah vialte ta si ko nain a umnak hmun kan thei lo. Kha pathli kha a chimh hna. Chimh hna. Zumtu tampi cu kan ngeihmi khi a umnak kan thei lo. Voikhat kan inn ah kan tunu nih kan tawhkhah lak i thil a kawl, thil a fial. Ca a umnak hmun thei lo, hmun hmun thei lo. Zeiruang ah kan chimh lo caah. Zeiruang ah kan chimh lo, kan nawl a ngai lo caah kan chim lo. Kan nawl a ngai lomi kha a biapimi kha umnak hmun kan chim lo. Kan chim lo. Asinain kan inn atu sayapa pakhat ummi cu a umnak vialte ka chimh cia dih. Tawh ka pek chih dih tu hi Rangoon i kan tawh vialte ka pek ta. Khi kan tangka ka chiah kan tangka ka chiah kan cucu ka chiah kan cu na duhmi lak law na duh hmang. Nawl a ngai caah a lak bak ve lo, a hmang bak ve lo, chia ko, zohkhenh ko. A rian cu lak i hman kha si lo, zohkhenh thiam kha a rian si. Nawl a ngaimi pawl cu lak i hman kha an rian si lo, zohkhenh thiam kha an rian. Nawl a ngai lomi cu zohkhenh thiam kha an rian si lo, lak i hman kha an rian. Cun lak i hman a thiammi kha kan chim lo i zohkhenh a thiammi kan chimh kha biathli. Tuzan ah cucu Jesuh kha Bawipa Jesuh kha an hal tikah Bawipa Jesuh nih zei ti hitin a chim hna i minung tampi nih a hnu an zulhnak ah khan Jesuh nih a ti lo ngeitu pa nih faci faci vorh dingah aa thawh e faci kha vun vorh tikah cheukhat cu lampi ah tla. Cheukhat cu lung cungah a tla. Cheukhat cu hlingbur lakah a tla. Cheukhat cu vawlei ṭha a tla. Khakha lampi zong cu vawlei sinain lampi si a ti. Lung zong cu vawlei sinain a hak tuk. Hlingbur zong cu vawlei sinain hlingbur pi ah cang. Sinain cheukhat cu vawlei ṭha a tla. Matthai zong ah cutin a ṭial. Mark zong ah cutin a ṭial. Luke zong ah cutin a ṭial. A ṭial dih hnu ah zei a ti? Hna a ngeimi cu ngai to kan chim hna lai a ti. Zeidah ti? Lampi ah tlami cu ti. Ruah a sur hlan ah ruah a sur hlan ah hram a bunh hlan ah Ruah zong sur lo, hram zong bun lo. Ni a linh hlan ah vate nih cher man cang ti. Vate nih cher man cang. Ruah sur man hlan ah hram a bun man hlan ah ni a linh hlan ah vate nih cher man cang ti. Cher man cang. Lungthin cheukhat kha ka langhter ee. Pahnihnak lungcung tlami cu ti. Ruah sur tiang hngak, ruah sur manh. Ruah sur manh i thahri a bunh manh. Zan ni a vun lin tikah cun ti. A thahri a puan tuk caah khan ni nih a tei. Ni nih a tei, vate na cher lo, amah thin a thi ee. Mah thin a thi. Ni nih a tei cang caah a thi ee. Pathumnak cu ti. Hlingbur lakah tla kha ruah a sur manh, hram a bunh manh, a kho manh hoi i ni lin lakah a kho i ni lin lak zong ah khan ni lin a in khawh ee ni zong ni lin zong in khawh. Asinain thei tlai caan a phanh tikah khan thei a tlai kho ti lo i thei tlawm te lawng a tlai ti thei cu a tlai nain tlawm te lawng a tlai ee tlawm te lawng a tlai. Cucu lungthin kha a chim duh hoi. A palinak cu ti vawlei ṭha a tla ti. Cu vawlei ṭha a tlami cu ruah sur a hngak i ruah sur. Thahri a bunh. A kho i ni lin vialte kha inn dih hnu ah theitlai caan a phanh tikah cun ti donkhamtu ngei lo na tlai ciammam i ti. Thei tampi a tlai tiah ti loin Jesuh nih let 30, let 60, let 100 a tlai ee. Cu hnu ah zei a ti? He who, he who has ear, let him hear. Hna ngeimi nih thei cang u. A zultu hna nih a theih cu kan theih na a sullam kan thei lo e. Why do you speak to the people in parable? Zeiruang na tahchunhnak tu na kan chimh, biatak na kan chimh ko lo e, an ti e ti. Jesuh nih a lehmi hna cu vancung pennak biathli fimnak kha ti nanmah cu kan chimh hna, not to them, annih cu ka chim hna lai lo e. Ka chim whoever has will be given more and he will have an abundance. A ngeimi kha ka chap ka chap ka chap ka chap lai i tampi a ngah lai e ti. Whoever does not have even what he has will be taken from him. A ngei lomi hna cu chuh chin chuh chin chuh chin an si lai, a dongh tiang chuh an si lai e. Cu ruangah nan zoh lengmang lai nain nan hmu lai lo. Nan ngai lengmang lai nain nan theithiam lai lo. Lai Isaiah nih a chimmi kha a tlung lai e. Isaiah ngan paruk a hme pakua pahra ah zei ti? Mi tampi cu an ngai lengmang na a sullam thei lo. Mi tampi cu an zoh lengmang nain an chungah lut lo e. Cucu zeiruangah an thinlung kha a hak tuk cang caah a si e. Mirang holh ah for these people's heart has become callous. An thinlung kha a hak cang e. Lai holh ahcun an kut a chah cang. A kut a chah cang e. They hardly hear with their ears. An hna in thei ding men thei kho ti lo. They have closed their eyes. An mit zong an i chin dih. Otherwise, they might see with their eyes. Cu lo hlah seh cu hmuh a fawi tukmi si an hmuh ko hnga ti. Theih a fawi tukmi si an theih ko hnga. Fian a fawi tukmi si an i fian ko hnga. And turn an i mer ko hnga i ti I will heal them. An dam dih ko hnga. Cutikah Jesuh nih zei ti Blessed are your eyes because you see. Atu nan nih cu nan hmuh cang, nan mit thluachuah co e. Zeidah an hmuh? Vancung pennak nan hmuh cang. Nan mit thluachuah co e. You, your ear because you hear. Nan mit zong thluachuah co zeiruangah nan theih cang caah. Biatak kan chim hna lai e ti. Prophet vialte le miding vialte biakam hlun ummi prophet le biakam hlun ummi miding vialte nih biakam thar hmuh ding hi an rak duh tuk nain Prophets and righteous men long to see what you see, but they did not see it. Biakam hlun i prophet vialte le miding vialte nih biakam thar hmuh an duh nain an hmu lo. An hmu lo. Vancung pennak an hmu lo. Biakam hlun ah cu ruangah Abraham tefa nih vancung pennak an hmu lo. Vancung cu an phan lai nain vancung pennak an hmu lo. Mi tampi cu nihin ni a zumtu tampi cu Abraham te nang kan niam deuh nan i ruah lengmang. Pathian fa an simi khan thlau lengmang. Tulio i zumtu tampi cu Pathian fa kan si timi khi an tlolh i Abraham tefa khi an upat tuk i a sang tuk an va chia i annih kha niam tuk an i chia. Pathian fa a simi khan thlau. Hika zeiti Abraham tefa biakam hlun i prophet vialte le miding vialte nih hi vancung pennak hmuh an duh nain ti an hmu lo. They want, they long to hear, but what you hear, but they did not hear. Nan theihmi vancung pennak aw hi theih an duh tuk ve nain an thei lo ve. Hleiriatnak. Listen then to what the parable of the sower means. Atu cu a sullam kan chim cang hna lai kha. Vancung pennak biathli a fimnak kha kan chim cang hna lai ti. A vun chim tikah cun ti, when anyone hear the message about the kingdom, mipa pakhat nih vancung pennak thawngṭha a theih tikah and does not understand, vancung pennak thawngṭha kha a thei ti a fian lo tikah, the evil one comes and snatches away what was sown in his heart. Thlarau chia nih khan a lungthin chungah thawngṭha an chimmi kha a lak colh cang ee. Lungthin pi rak si cang. Heart. The evil one comes and snatches away what was sown in his heart. A thinlung i Bawipa bia vancung pennak thawngṭha vorhmi kha a lak manh cang i tunai tette kan khan piangmi kan farnu timi kha a tlang tiang lawng a phan. A tlang tiang lawng phan timi a biakam hlun ah ka vun chim to lai mu. Noah le innchungkhar cu Bawipa nih tli u law tiah a tlikter hna. Zeiruangah Sodom le Gomorrah mei ka khangh lai a ti. Nan tli lai tlangbo nan phan lai i nan liam hlan ah ka khangh lai ti. Ahohmanh nan i mer lai lo ti si. Zeiruangah na tlang an liam hnu ah khangh ko lo. Biahalnak. Zeiruangah na tlang an liam hnu ah khangh ko lo. Tlang liam hnu khang si law Lot nupi zong kha a nung ko hnga. Bawipa cu dawtnak Pathian si zia, dawtnak Pathian si zia, tlang liam hnu khang ko lo. Zeiruang tlang cung thengmang ah khang. Kan nawl an ngai mang ngai lo timi kha fianternak si. Minung hi i merh khawhnak hmun ah thil a tuah lengmang mi khi kan nawl an ngai mang ngai lo ti fianternak si. Lonh hnu ah tuah dingmi kha tuah lo. Eh, zaangfak an si an lonh hnu ah lungkua nih thuh hnu ah ka khangh te lai ti lo. Tlangbo bak nan phanh bak ah ka khangh lai ti. Tlang a kaiter hna kaiter hna lio khang sela cu an zate an i mial dih lai. Zate melh ca duh ve lo. Nawl a ngaimi zong melh kha duh lo. Cun tlangbo phan lai kar khat te an kar cang ka in khangh dingmi kha kar khat te an kar hlan ah khangh hna i nawl a ngai lomi hmuh ta man ding a tuah. Nawl a ngai lomi caah a khuih a yi ṭha tuk a tuah pek. Nawl a ngai lomi hna caah i melh zoh ta ding i ṭha tukmi. Nan zoh lai lo a ti bakmi kha ai vun ti ta mi te kha ci te tuma cang e ti ai tlau an pa nih zei tuah le eh kan nu ti lam le ho dan na si ti lai maw kei cu sin lo Kan nu ti lo kan nu ka ti le ci tum ka cang ve le tum hi kan i cang hna. Lot cu kan nu a aw thang ti lo tong cu lungpi ah cang cu eh zoh hlah ti kha te akal tak sai cu. Tule an nupi daw tuk mi hna cu ci tu ma kan i cang dih ko lai. Nan nupi le daw lomi cu nan luat lai a dawmi cu keimah bantuk pawl cun ci tu ma patum ni. Lot le nupi tum tiah tuanbia an chim lai. Lon lai fang te tlangbo te lawng phan tiang rang rong bang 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 a vun ti cu nawl tuah hlah u ti bi bak kha phiuk tuah ko. Adam le PAV zong kha ei hlah u ti bak kha PAV nih tongh man ko. A thaw tuk ya ti chiri hoi. An pa kha papa a thaw tuk dah ko na ngai chih lai ti hoi. Papa zong nih a si tak e a ti ti si hoi. Tlangbo tiang hika hin vancung pen thawngṭha cu kan thei dih ko. Theih dih ko na bu khan vate na lak piak. Vate maw a zia chia tuk silole lam cu maw a zia ṭha tuk thei hlah. Thinlung cu maw a zia ṭha tuk vate maw a zia chia tuk thei hlah. Vate na lak i cucu zei si what was sown in his heart a thinlung i faci tumi kha vate nih a lak i hika bak ahcun a thinlung ah ti bak ko hleikuanak ah hleikuanak ah a thinlung ah a ti bak ko this is the seed sown along the path cucu lam cung a tlami cun si e ti kan thinlung kha lampi thinlung lampi timi sullam a si tiah ka vun kawl tiah tu cu ka vun i fian chin lengmang thinlung lampi cu ti kan thinlung kha ka rak phanh hmasa ka chim ko kha mu nanmah sinah ma ka chim ka chim tikah thei ti lo eh khi camping ah ka chim mi si sorry rak ngai thiam mu camping ah ka chim mino pawl kha camping nan rat mi hi nan i timh mi zei a si timi kha a tial kho mi tial u law ka ti hna camping ka rat mi hi zeidah kaa timh cheukhat cu vancung phanh kaa tim tim zong um lai cheukhat vancung pennak ka lut kaa tim cheukhat cu zu tei ka tim kuak tei ka tim timmi an nei lai tinhmi nan neih lo si ahcun atu ah nan i timhmi vun ruat ta u law vun nei ṭhan u law vun ṭial u law ka ti hna cu na zei ka ti tinhmi ngei lomi hna zei bantuk an si voikhat cu ti mipa pakhat ah lampi ah ṭhu ko e ti khua pakhat ah lampi ah ṭhu i khualtlawng pa kha khualtlawnnak ah a ra ti si tihin lampi ah mipa pakhat a ṭhu i a ra mipa pakhat a ṭhu i. Mipa pawng ah phan i mipa pakhat ah zei ti maw mipa ka lamkalnak hi a hman ma hman lo tiah hal le ti. Ka lamkalmi hi a hman ma hman lo ka tlau ma tlau lo tiah hal le ti. Mipa pakhat nih khoi ka dah na kal lai a ti ka kal nak ding ka thei lo a ti a ti. Mipa nih na kal nak ding na tho lo cu zeitik hmanh na tlau bal lai lo a ti. Na kalnak paohpaoh kha na phan ko la na tlau hlei lai lo a ti a ti. Tinmi ngei lomi cu an tlau bal lo. Tlau a tlau um lo. An phannak paoh kha lampi. Lampi ṭhumi pa nih na thinphang hlah, na kalnak ding na theih lo cun na tlau bal lai lo kal thluahmah ko la ti a ti. Lampi pa nih a fian sai cu kalnak ding thei lo in kalmi pa nih ka tlau ma tlau lo ti eh na tlau lo kal thluahmah ko na lun poah timi na ngeih lo ahcun tinmi ngei lomi hi faci vormi hi theitlai dingah vorhmi an si. Sinain lungthin cheukhat cu theitlai dingah si loin vate caah an lakpiak. Vate vate rawl cawmnak ah. Culangah vate nih a lak i vate cu hallelujah ti ve lai cu praise the Lord lampi ah tlami maw thinlung ṭha te ti ve lai cu mu. Pahnihnak cu ti The one who received the seed that fell on rocky places lung cungah tlami faci ka timi cu ti is the man who hear the words at and at once receive it with joy. Lung cungah tlami cu ti thawngṭha kha a theih i lawmhnak in a khat. Lawmhnak in a khat. Receives it with joy. Lawmhnak in a khat. But since he has no root, sinan hram a bun man lo. Hram a bun man lo. Hram a bun man lo caah he lasts only a short time. Chan tawite lawnglawng kha a nung e. Mino tampi nih an ka hal. Siapa, vancung pennak thawngṭha na chim tikah ruah a sur na ti, hram a bunh na ti, ni a tlang na ti, hihi zeidah si lai tiah an ka hal i ka chimmi cu vancung pennak thawngṭha nan theih tikah ruah sur a hau. Ruah sur lo cun zei faci hmanh a keuh lo. Vancung pennak thawngṭha nan chim tikah Thiang Thlarau nih ruah sur a hau. Thiang Thlarau ruah sur lo ahcun vate rawl ah a cang lai. Thiang Thlarau ruah sur dingah rawl ul thlacamnak he tunai kan farnu tete khanmi kha rawl ul thlacamnak bak in bawh hau. Rawl ul thlacamnak bawhmi Thiang Thlarau ruah sur tikah cun hram a bunh manh. Ruah sur tikah kan faci a kho ma kho lo timi khi va lo lengmang si. Lai le cu lo kan tuah i mu. Ruah a vun sur i thaizing cu faci a kho ma kho te kan va zoh i a kho lo. Vawlei te kha kan vun lak i kan vun ti cu vate nih ei man cang aze hi vate hi a fim tuk i vawlei tang tiang a va lak i ti a dang pakhat te ti kan vun lak cu a cin deuh lo eh cin deuh rih lo kan tlung tuzan a sur ṭhan Thaizing a sur ṭhan. Kan va kal i kan va zoh cu a rak cinmi pawl cu thahri a bunh man cang. Thahri a bunh man cang. Thahri a bunh i thahri a bunh ti khan cun sprout sprout a rak kho hnik cang. Khan cun a ngeitu pa cu ka lawm tuk ee, ka lawm tuk ee. Thiang Thlarau rian vun ṭuan cun kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk. Hram vun bunh. Asinain ti vawlei a hak colh caah lung a si caah ni a vun linh tikah cun ti a thahri kha a cei cang i a thi ee. Ni lin na timi zei a si ti kan tawnmi retheih thabatnak vialte hi atu lio mino nih cun stress nan timi vialte khi stress burnout attacks disturbance hindrances obstacles kha vialte kha ni linhmi cu si a ti. Obstacles cu hnahnawktu, donkhamtu, zomtaihtu, sersattu, theihsualtu, hmuhthiam lotu, nahchuahtu, sawitu, zohchuktu, kha vialte kha ni linh si a ti, ni linh. Ni linh. Faci nan tuhmi khi ni tlang a ton lo ahcun thei a tlai bal lai lo ti si. Bawipa bia hi dohtu na ngei lo ahcun zeiti man thei tlai lo. A mak tuk. Kan i cu dohtu um lo in chungah thei tlai ter kan tim cu mu. Covid in rawl ul in thei tlai ter kan tim si lo. Covid rawl in thei tlai lo. Khrihfabu na tonmi harnak vialte in thei tlai ter lai. Harnak na ton tam deuh lai, a thei tlai tam deuh lai. Atu cu thahri bun kho ti lo i a thi e lung cungah ummi cu. Khakhai kan zei ti Ruth hram a bunh ti lo caah it lasts only a short time. When trouble or persecution comes, harnak le zomtaihnak a rat tikah cun because of the word eh hrinṭhannak ti zeihmanh a si lo na hrinṭhanmi zeihmanh si lo an vun kan ti cang ka khan ti ke zong thongkhat zoko 72 a hrinṭhannak ka rak co ve i thla a vun si ah kan hrinṭhannak ti zeihmanh a si lai lo kan zoh tuah la ta ti kan kan thlung a dong thluahmah cang ka hnek chih le nan a dong thluahmah cang ka hnek chih le nan a dong thluahmah cang thiang thlarau ṭhawnnak bawmtu kha ka rak pem lo ka rak pem lo pem lo Because of the word, he quickly falls away. Dohtu ton cangka in a lungdong colhmi, lungdongh a foimi pawl kha hnulei kir a foimi pawl an i cang ee. Pathumnak. The one who received the seeds that fell among the thorns. Hling lakah a tlami pawl cu zeidah an si ti si ahcun ti. This is the man who hear the words. Bawipa bia kha a thei, but the worries of this life and the deceitfulness of wealth choke it up. Thinphannak le retheihnak le sifahnak le nun hlenhmannak vialte nih khan ti choke it up. A khuh, thaw a chuahter kho ti lo. Choke, thaw a chuahter kho ti lo ee. A khuh ee. Making it unfruitful, thei tlaiter lo in a chiah ee. Hling lak a tlami cu a vun kho i a nung ve ko nain hling kha a hrial a hau, hnah kha a hrial a hau, hitin a hrial a hau, a vun hrial, a vun hrial, a vun hrial tikah cun theitlainak kha fawi ti lo. Ni nih kan tonmi khi kan tonmi retheihnak le sifahnak thabatnak le sifahnak tangka herhnak le bawmh herhnak zohkhenh herhnak le unau zohkhenhnak pawl nih khan nun kha ṭhanter lo ee. Curuangah pe mino sinah ka chim lengmang mi cu na tonmi nih maw an hrawh nangmah nih na tei. Mi tampi cu an tonmi nih hrawh. Zeiruangah a hmuh zia an thiam lo caah. Mi tampi cu an tonmi kha thluachuah conak an hman dih. Zeiruangah hmuh zia an thiam caah. Kan tonmi vialte hi kanmah hrawh dingah a rami si lo theitlai ter dingah a rami ti a pemhmi hna cu thluachuah an i lak dih. Kei zong ka hmet lio ka pa zu rak din ve i zu dinmi innchungkhar kan i cang. Ka pa zu rit tik paoh hin a kan dawi i kan tli. Kei hon ah cun mai mui nak mai mai thei bang a ka cheh. Mai thei nak ka cheh i ka tli ka nu kha pem ve lo si lai cu ka fa a thi cang lai ti ka fa ka fa ka fa fa ti ka tli ka hnu le mai nak aze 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 ka tli ka nu nih ka fa ka fa ka fa ti ka nu kha keimah le a ṭang tiah ka ruah ka pa kha a ka that tu tiah ka ruah ka pa ka thah te ti aze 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 ka tli mai nih a ka dawi thluahmah ko kha kha ka pa nih khan mai na ka cheh si lo a zia ṭha sia dah a ka ril hnawh mi rak si ka rak thei lo ka cheh se lo ka teng lai si Upa pakhat nih ngakchia te hmai cheh in ka teng lai si ani si lo a ka cheh bantuk a ti ter kan cheh cang ti a ril hnoi a mai hlum na ka doi thlam a ka doi mi ka si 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 ka ti khi te a ka doi ka lung chungah ka pa ka thah te lai ka ti ko zei ruangah cawnpiaktu kha ka pemh lo caah lungfahnak ka kalpi ka nu tu kha ka bawmtu te ka rak ruah A si ee, hmaan ko. Ka pa nih a ka dawimi kha Mirang holh in sympathy an ti, sirna. Ka nu kha empathy an ti, sana ṭhauṭha hmuh. Nu le nih hin zawnruah piaknak hin an kan zohkhenh i pa le nih kan siter duhnak an kan zohkhenh. Khakha ka rak thleidan kho lo. Atu cu ka lung a hung fim hnu cun ka pa maim kha ka vun zoh ahhin fimnak a ka petu. Ka nu le ka pa hin ka pa ka duh lo i ka pa ka celh lo i ka nu ka duh. Ka putar le ka pitar ah hin ka pitar ka celh lo i ka putar ka duh. Ka putar cu ka fialmi poah ka tuah piak dih. Ka pitar cu pakhat ka tuah piak lo. Hrem rum la ka hrem hoi. Bawipa nih khan ka pitar le ka putar ah khan phundang na tuah ka pa le ka nu ka phundang na tuah kha hi kan zei ti the worries and the attacks A kan cawnpiaktu hna kan saya ṭhaṭha te hna khi kan rak rem hna lo. Nun remtu kha kan celh lo i kan ṭi. Nun rem lotu he hna kha kan kawl. Kan kawl. Kan zei ding. Cu nih cun dit make it unfruitful theitlai tampi ding kha a kan sunghter ee. 23nak. But the one who received the seeds that fell on good soil. Vawlei ṭha tlami hna cu vawlei ṭha tlami hna cu ti ahodah an si? The man who hears the word, Bawipa vancung pennak aw kha a thei ti, understand it, vancung pennak aw kha a pemh kha kha ke nih a pemh ka ti lengmang mi si. Vancung pennak thawngṭha ka pemh cang, understand it. He produces a crop yielding 160 and 30 times what was sown. Lungthin chungah vorhmi let 30, let 60, let 100 a karh. Kan theihmi khi kan theih ning tein chiah ding si loin kan lungthin ah khan let 30, let 60, let 100 karhter dingmi khi rak si. Let 30, let 60, let 100 karhter dingmi pi kha kan lung chungah thingkuang i sui chiah bantuk chiah sawh kan i timhmi kha rak si. Anih si loin karhter a rak timh lung chungah khan. Cu karhter dingah khan Thiang Thlarau ṭhawnnak a herh. Thahri bun a herh. Harnak phun zakip nih khan a kan tlun hnawh a herh. A kan tlun hnawhmi kha theihthiam nun a herh. Zohthiam nun a herh i pemhnak tiang herh. Ka hmet lio ah ka rak pem lo ruangah thluachuah tam tuk ka rak sunghmi kha ka van theih tikah ka ngaichih tuk, ka ngaichih tuk. Kannih lio cu 1972 kan rak hrin ṭhan lio ah hin cun Laitlang ah kan rak hrin ṭhan caah khan cawmtu ṭhaṭha kha a kawl zia kan rak thiam lo. Khoi ka dah um ti hmanh ka thei lo. Ka hna tu hi Laitlang ah thlarau lei pa khoi dah um ti ka thiam ka thei lo, a umnak ka thei bak lo. Cawmtu ṭha kawl ka rak thiam lo. Khi Mara lei ah khin India lei ah khin tar pathum an um i cu pathum lawnglawng kha ka rak pem hna cu te lawng cu ka rak pem hna cu te lawng cu ka cawmtu ṭha ka rak neimi si. Annih kha cu ca thiam lomi an si. Mirang Baibal an rel kho lo i anmah Mara Baibal te lawng rel kho i zeidah an ka cawnpiak? Rawl ulh an kan cawnpiak, Baibal carel an kan cawnpiak, khuachia dawi an kan cawnpiak i kan ṭih tuk, khuachia kan dawi ngam lo. Khuachia dawi tiang lawng an kan cawnpiak. Vancung pennak lu kha an rak kan chim kho ti lo, an rak kan chim kho ti lo. 72 a hrinṭhannak ka co i 73 a vun phan i 74 a phanh ahcun Jesuh a ṭum lai ti si cang. Nupi ṭhi zok u ti si. Ka hawile kha nupi an ṭhit cuahmah i kei kha nungak ngei ti lo. Ka hawile nih ṭhi zok zia Jesuh ṭum cang lai, a ṭum zong ah te Jesuh ṭum vancung kai lai, nupi ṭhit man vancung na kai lai ti si, na sung tuk lai ti si che. Nupi ṭhit man vancung kai ding cu a si kho tung lai lo. Ka kawl ve ka kawl lengmang e, foi lo, nupi ṭhit a har ning hi foi lo. 74 ah a ṭum cang lai ti kan nih lei cu vawngtu ah a ṭum lai ti si. Tu ah vawngtu mi kan um ko lai mu. Vawngtu mi atu kan vawngtu mi ma cun kan kut khir lo, keimah ka um bak ti ve u. Vawngtu bak a ṭum lai ti si. 74 ah Lautu holh ah cun sausar papa ti bak si, papa l l kha um lo ti si, papa ti bak si an ti. Vawngtu nu nih a chimi thaukhat zat cu sausar papa a ti, a thi ti si. Cun papa cu pali lawng um ti si. Papa l oh l te lawng kha a chim a chim na a thi colh caah khan pali ah a ṭum bak lai ti si. Kan rak pem mi kha vancung pennak pi kha pem lo, vancung kan pem caah khan pennak a ra dingmi kha a hman ko nain vancung kan bawh tikah cun a ṭum lo ti si hoi cang. A ṭum ti lo caah kan lung a dong i kei zong kha kan nun a tla thluahmah cang. Nun tla thluahmah. Atu lio i hrinṭhannak ka cawn ka nun tla timi pawl keimah he kan i lo, unau lawng te kan si. Tangkua ka phan cun zu ka ri ve cang. Tanghra zu ka ri tuk in nungak border song ka va it. Nungak border song cu pa luh khawh so cu mu, zu ka ri tuk ka va it cang. Nungak pawl nih nu song e ti a si zong ah pa ka si zong ah nu rak ka tuah rak ka ruat ko ka ti, zu ka ri. Thaizing cu Nizan kan nu song ah na it an ka ti. Kan ning a zak ta cu no boda song cu ka hrial lengmang ka hrial lengmang a har ning hi nu boda song hrial a har ning khi. Ka nun a tla bak. Ka vun i ngaichih tlawmpal te ka vun tho ka tla ka tho ka tla ka tho ka tla a nuam bak ve tho tla tho tla a nuam bak tho tla tho tla tho tla tho tla Zei ruangah vancung pennak luh kha kan theih lo tikah Jesuh a ṭum lai timi khi vancung le lawng kan bawh i pennak chung luh kan rak thei ti lo. Hi hi ka vun pemh hi cu a mak taktak cang. Thongkhat zakua 92 le lawng ka pemh. Kum 20 chung kha hrin ṭhan pa a vaivuan. Vanram cu a sung kho lai lo ti cu a fian tuk nain vancung pennak chungah lut bak lo. Inn ka hram cu a va phan lengmang nain a kir tak lengmang. 92 ah Korea pawl he kan i ton tikah cun an van ka chimh kha cu kan i el cang. Zei ruangah kei nih khan hrin ṭhan lei in ka el hna, nih vancung pennak an ka el. Kan i el. Kan i el bak ko. Vanram cu ka phan cang lai ti cu kaa fian tuk rek ti. Oh na phan ko lai e, asinain vancung pennak na lut lo e an ka ti. Oh ka lut lo ka thi lo pi ka ti na thi hlan na lut hau e. A hnu ah cun ka pemh kho ti lo, zei ruang ka pemh lo ti rawl ul thlacamnak in pemh a foi te. 1992 March thla ni 25 kaa thawk. Ni 40 ka kal ve lai. Zei ruang vancung pennak kum 20 chung ka rak lut lo caah zeitluk in dah ka si rak fah. Zeitluk in dah hrin ṭhan nun kha kaa harh. Zeitluk in dah Bawipa nawl ngeih lonak ah ka tlau. Kaa theih tikah cun ka lut ve lai, ka lut ve. Ka lut ve. Ni 40 cu ka lut ve. Nikhat nihnih nithum kha cu keimah ning te si ko. A hlun lawng te kha si ko. Nili nak zing ah Bawipa na ka chawnh hnu cun Bawipa kan i chawn cang. Hlan lio ahcun pa le fa le thiang thlarau hi pakhat a si an ti e law ka zumh ka le pathum a si a ti e law ka zumh ka le pakhat a si an ti e law ka zumh ka le pathum a si ti e law ka zumh. A chimmi paoh nih an ka tei lengmang. A ka chim paoh ka zumh ve hna. RCM ka pu le ka peter le ka pu kha RCM an si Baptist hell an tla lai tiah ti elo te ka zumh ve hoi. Ka nu le ka pa sa ka phan i RCM hell an tla lai te elo ka zumh ve hoi. Ka u nu le ka u pa hi evangelical an si EFC EFC pawl nih le Baptist le RCM hell an tla lai te ka zumh ve hoi. A hnu ah AG ka phan hoi. Holh thei lo holh lo mi vialte hell an tla lai te ka zumh ve hoi. An ka an ka tei lengmang ko. Zeirong Bible ca ka rel lo ca le vancung ka luh lo ca an ka tei lengmang ka sung lengmang ka sung lengmang ka sung lengmang. Bangkok ka phan i Bangkok ah pumnak ka nei ti RCM ka vai pum. RCM va Bawipa zanriah vun pek i hitihin tansin kal si mu Bawipa zanriah ei kha ka va dir ve tansin ka ei ve lai ka ti ka putar le ka pitar RCM si mu kha ka va ka le a pong ka phan cu zei si RCM na si maw ti si hlah ti na ei kho lo an ka khiarh cang ka kir ka ei kho ti lo ka sung Hmaizarh ei ṭhan ka duh ee ka tin RCM na luh lo cun na ei kho lo ti si. RCM luh cu le zazok te luh khawh si fawn lo. Luh khawh. Bangkok ah kum li ka um i RCM ah ka sinah ka um i RCM biak voi khat man Bawipa zan ka ei kho lo. Cu ruangah zeidah ka kawl ṭhan? Bawipa zan ei khawhnak ka kawl. Bu kip ah ka phan, bu kip ah ka phan, bu kip ah ka phan. 92 ni sawm nak ka van lut cu kha vialte kha Pathian fa lawng te an si timi ka vun pemh cang. Pathian fa lawng te. Zeiruang nak kan i thleidan Mirang holh in form an ti kan pungsan aa khat lo caah kan zate minung kan sinan kan mui aa lawh lo caah kan i thleidang. Kan mui hi pakhat mui si selaw ṭha tuk hnga. Kan zate hi pakhat mui si selaw nungak le tlangval zong kan i palh dih hnga. Kan nupi le zong kan palh dih lai. Bawipa nih nan i palh dih lai ti caah mui a kan thleidanter dih. Khakha uniqueness timi a kan pek. Khakha kan nih bu vialte kha Pathian fa kan si nain dirhmun te a kan pekmi kha kan nih dirhmun timi kan rak pem ti lo i mi nautatnak le mi zomtaihnak kan rak hman cang. Aa dawh deuhmi nih aa dawh lomi a zomtaih bantuk te khan a tungsangmi nih a niammi kan i zomtaih bantuk te khan a thaumi nih a dermi kan i zomtaih bantuk te khan bu hme te kan zomtaih mi hna ka vun pemh thluahmah ko. Ka vun pemh hnu zei ti vawlei ṭha Ni 33 ka phanh tikah cun Bawipa Jesuh nih vawlei ṭha ka cawnpiak. Vawlei ṭha a vun ka cawnpiak i Ka rak ruahmi vawlei ṭha le Bawipa rak cawm vawlei ṭha kha a dang pi rak si. Kei ka rak ruahmi vawlei ṭha cu phungchim a thiammi, thlacam a thiammi, Bible siang kaimi, pastor a simi, reverend a simi pawl khi vawlei ṭha ka ruai an si lo. Vawlei ṭha cu ti harnak phun zakip a tongmi, a lung a fakmi, a ngaihchiami, a lungdongmi khi vawlei ṭha an si a ti. A zel a talam piak thlang cang. Aa porhlaw lomi man cikcek Kawl holh in cun cu pe ci mua so pie nun ne pawl khi vawlei ṭha an si a ti. Oh, si maw, a si bak. Le kan ṭhuan tik zong ah khin he vawlei ṭha cu rial chih rial chih rial chih rial chih Kawl holh in sisaka le di le ti thun di le hmailei in hnulei in cunglei in tanglei in lei in kalei in an rial cikcek mi kha vawlei ṭha oh rial cikcek mi vawlei ṭha si tak ke cu rial lo mi khi pe vawlei ṭha ka ruah cu Reverend Doctor Vanram Uk Khe ti bantuk pawl mu Bible siang guys Mirang holh in degree hal du ti bantuk pawl kha mu degree hmanh ah A B C D D E E F F F F ti pawl kha vawlei ṭha ka rak ruahmi kha nemmam cu kha kha lung ka chim sual lung si lo lung si lo kha aa tel lomi ka chim sual mi si pastor hi li chim kan hmang tuk i lung ka ti sual mi si lo ka ngai thim mu vawlei ṭha cu a rei theimi a tha ba mi a sifak mi a rei theimi pawl vawlei ṭha si a ti ala ka rak ruahmi le ka rak timhmi vawlei ṭha he aa khat ti lo Buddha ma ta pawl vawlei ṭha an si a ti ala a mak tuk a mak tuk Atu Bawipa na ka zaangfah i Kawlmi lakah ka kuat. Kawlmi lak ka va lut kum 20 le kum nga ka lut i a si cu ka pemh thluahmah cang. Buddha mata pawl a kek a koimi a rawkmi a balmi nunah ka pawl kha vawlei ṭhan rak si tak. Vawlei ṭhan rak si tak. Sifak ngakṭah buangro khi vawlei ṭhan rak si tak. Tarang sa hna khi vawlei ṭhan rak si tak. Ka va tom tik an rak si. Kei kha ka va zomtaih mi hna kha vawlei ṭhan rak si. Kha hna cu ti an cohlan i ti Thiang Thlarau nih a bawmh hna i thahri an buan i ti let 30 let 60 let 100 a karh e. Tutan zong ah camping an kainak zong ah keimah hi game ka suai bik a timi pawl zu ka ding bik timi pawl vawlei ṭhan rak si lai cu an van cohlan tik ah bung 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 kan kai ka khuaruahhar kei zong ka lau ka lau man cikcek in an nunnak a hrawkmi pawl man cikcek in innchungkhar in a hrawk sualmi pawl a tho kho ti lomi pawl vawlei ṭhan si kan cei tuk cang mah le mah thah ding in aa tim liomi namte hi ti ti ciami te hna kan si lai cu ka thah ṭha hnga maw kan hmet lio ahcun kha bantuk thahnak lungthin ka ngei lengmang kei zong kha thah duhnak lung ka lung a dong paoh hin khoi ka dah ka thah ṭhat hnga ti bantuk ruahnak ka rak ngei lengmang voikhat cu capo an ka saih i thi ka duh ka ti capo an saihmi ka va theih zei an ti Matupi kan rak um lio ah khin pakhat pa kha mah le mah thah a duh tuk ti si thah a duh tuk thah a duh tuk thah a duh tuk i hri aa lak i thingkung cungah va kai i hrin aa awk ti si asinain a vai awkmi kha ani ruahnak an ka awk lai ka thlai lengmang lai a zohchia tuk lai ti a phang i ka awk lai ka thih hnu tal ahcun ti chungah tla ning tiah ti ti chung lei ah khin va tlak ding in thingkung cungah va kai ti si A va kai a vun zuang ah khan aa awk lai i a hnuah a pumpi kha a thih tikah ti chungah tla te lai ti kha a tuah. Ani a va kai a va kai a vun zuan cu hri a cat i ti chungah tla. Hri kha a va cat i ti chungah tla i ani kha hri a cat timi kha thei lo. Ti chungah va tlai ka thi cang tiah va ruah ti chungah khan ka awk cang tiah va ruah. Ti chungah va tla lamang ka thi cang tiah va ruah ti chungah a thaw chuak kho ti lo i a thaw chuah kho ti lo caah khan a thluak si loin a kut nih khan tin a va ti rua a va ti ti cungah rak phan tikah cun mithi khua pei si ko hi a ti an ti mithi khua pei si ko hi ziah thi an timi hi ka thi ṭung lo a ti an ti ziah thi an timi ka thi ṭung lo a kam ah von chuah cu a hri cat mi pi kha rak si ti si ka van a ṭha a ti an ti Khakha an ka chim hnu cun mah le mah thah ka ngam ti bak lo. Culo ka van a ṭha ti dingmi kha a ṭhat lo sual ah a ṭhat lo sual ah cun kha chimnak cun ka ngei ti lo. Ka van a ṭha ti bak ti si. Aw a si lai, si bak lai, si bak lai. Cu hnu cun tha cu ka ngam bak lo. Asinain tha ka ngam lo nain vun ti ta hning ning lo timi cu ka ruat lengmang. Hei test ta ning lo test a ngah lomi si mu thi cu. Thi ca test ko lo cu mu test ning nan ngam cu a ngah bak lo. Cu khat si ok kha cu test hlah Ke kiak te kha test ta u. A cung non te va kai le zuang ko nan ke te kiak ko seh poi lo. Hallelujah ti ko. Australia tha tuk i thial nih mun piak lai a thong deuh lai. Thial nih mun piak lai. Nunnak cu test ngam ding si lo. Khatiang kan phanmi kha Thiang Thlarau ṭhawnnak co lo ruangah Bawipa bia kha a hram a hram a bunh lo caah harnak kan tonmi in khawhnak Thiang Thlarau ṭhawnnak kan co lo caah timi kha vancung pennak biathli fimnak kan chimh hna a timi kha si ee. Vancung pennak biathli fimnak kan chimh hna. Nan tonmi nih an hrawk hna lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak nan neih lo caah nan rawk. Kha atu ka van chim ta lai mu. Dawr ah nan va kal. Dawr ah nan va kal. Angki ṭha ṭha le bawngbi ṭha ṭha le coat le necktie he sui le ngun he an zuar. Na zoh pakhat na zoh pakhat na zoh cawknak na ngei lo. Kha hna kha nangmah hrawh ding ah maw an zuar? Kanmah hrawh ding ah an zuar. Kanmah lungrawhter ding ah an zuar. Vanram ah lungrawk seh tiah ma dawr ah an zuar. Si lo. A cawk khomi nih co seh tiah an zuarmi si. Kei kha ka cawk kho ti lo i angki ka hmu ka cawk kho lo, khok ka cawk kho lo, nazi ka cawk kho lo, sui ka cawk kho lo, rawl thaw ka cawk kho lo, ka zoh lo, hmanh ka lungrawk i bak ka thah. Keimah thah ding ah maw an zuar? Si lo ee ti. A caw khomi nih caw hna seh ti an zuarmi si ee. Sinain kei kha phaisa ka ngeih lo caah phaisa ka ngeih lo caah ka lung a rawk. Kha lio ah khan ka nu le ka pa kha ra hna seh law zeidah na cawk duh kan in cawk piak lai an ka ti ahcun ka cawk khawh cang. Nu le pa nih kan cawk piak ahcun zeidah na cawk duh kan cawk piak lai tin naa thim khawh cang. Kha. Cu ruangah bawmtu kan neih lo caah kan lungrawk. Atu cu Thiang Thlarau kan pek hna lai a ti. Nan tei khawh lomi vialte khi Thiang Thlarau kan pek hna lai, Thiang Thlarau nan bawmh hna lai ti si. Kei ka vun pem cu hman cawk lo petu Thiang Thlarau ka neih cang. Ngaihthiam dingmi an tam tuk ka rak timi kha si lo. Ngaihthiam dingmi an tam tuk si lo. Ngaihthiamnak, ngaihthiamnak Bawipa a ngeihmi a tam tuk. Ka pa ngeihmi ngaihthiamnak a tam tuk i a hmannak hmanh um ti lo. Hmannak hmanh um ti lo. Nizan ah Elizabeth siangpahrang kan vun zoh i crown timi kan vun zoh i a pa cu George the Fifth si. Ani kha vate kha huam tuk. Vate kha huam tuk. Vate kha huam tuk tikah khan an va kalpi vate khan kah lo kan nih Laitlang lei cu vate kan kahmi khi vate thingkung cungah a fumi khi kan pel kan pel kan pel ka hmu hlah seh kan vate kha a ti lengmang mi ka rak hmu le hnu kan pel kan va nei kan va nei kan va nei kan zo ka za tu cu ka khen bak cang lai ti na bang te kan kah Laitlang lei cu vate kha kan hlen kan hlen kan kah Mirang cu kha khan duh bak lo. Zei saram si zongah na hlen lai lo ti si. Zeidan tuah na dawi hmasa lai ti si an dawi an zuanter. A zuangmi bak kha daing ka si. A van a ṭha cun luat seh ti si. Nang zong na nunnak nangmah tein i kham ve kan kah lai tiah an chim hnuah hong an dawi vung a zuan hnuah an kahter. Siangpahrang pa kha kan vate kha vate tam tukmi kha an dawi piak i a zuang. A zuangmi kha a kah. Meithal cu a pong ah pakhat, pong ah pakhat, pong ah pakhat an dir i pakhat an pek, dai a kah. A pek hna pakhat nih meithal a pek than, dai a kah. A pek pakhat nih meithal a pek than, dai a kah. Vate kha mi meithal rian thong kha a petu kha pong ah an dir dih. Pakhat nih a pek, pakhat nih pek. Kan nih Laitlang cu sel tu zen thong a dih lai i he te kan tuah than lai. Bak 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 tak kok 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 dik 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 blow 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 zen kan mate duk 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 puan chia kan ti lai thing kan ti lai ni tang kan tho lai asu ani so an pek lengmang ka lengmang motor ka khat lang ka ko a ca kuan a tam tuk caah vate a zuangmi paoh ka ko kan i laimi cu zan thong a tlawm tuk caah vate ka hmanh kan siang lo. Ngal kha nang te hna kan i chiah cang. Vate cu si ko cun thingtan te hna tuk an i tim cang. Kuan um lo nak hmun ahcun ti vate kha an siang lo. Kuan tam tuk nak hmun ahcun ti vate kha zuangmi vialte kha dih. Ngaihthiamnak um lo hmun ahcun ti ngaihthiam dingmi kha kan ṭih tuk. Thiang Thlarau ṭhawnnak umnak hmun ahcun ngaihthiam dingmi kha kan duh tuk cang i minung kan kawl. Minung kan kawl. Zei dah si? Kan si a fa ahcun bawmhnak a kan hal dingmi nung kha kan hrial. Phaisa kan rum ahcun rak hal seh ti kan duh dah pawng kan va kal. Herh bim ma? Kan va ti. Na chunglei a rum ahcun bawmh ding minung na kawl lai. Na chunglei sifah ahcun bawmh ning a halmi nu kha na hrial lai. Na hrialmi kha na palh si lo, na mawh si lo, na rum lo caah. Thiang Thlarau ṭhawnnak a rum tuk caah. Bawipa nih hallelujah an pek hna lai a ti. Khakha vancung pennak biathli fimnak cu kan chimh cang hna i kan pek cang hna i vancung pennak biathli ṭhawnnak cu ti kannih hi Pathian fa na si cang kan vancung pennak luh khawh a si cu vancung pennak cu siangpahrang kha Jesuh a si vancung pennak chungah kan thiang thlarau ṭhawnnak lawngte hman in sifahnak vialte um lo nak hmun ah phanh khawh a si Khakha ka a chim ni si. Atu lio ahcun zei an ti mi tampi cu thinlung damnak an duh, thinlung thluachuah an duh, Thiang Thlarau sinah an la lo. Minung sining an kawl. Thinlung damnak an duh, thinlung thluachuah kan duh, Thiang Thlarau sin in lak lo minung sin an kawl. Minung sin an kawl tikah zeidah kan tawn? Dawtnak kha kan nu le kan pa sinah kan kawl i kan nu le kan pa sinah a tlawm tuk. Dawtnak a tlawm tuk. Nu le pa nih an kan pekmi a tlawm tuk. Nu le pa lila nih kan fale sinah an kawl ve hoi. Fale sinah an kawl ve, fale sinah a tlawm tuk. Kan nu le kan pa sinah kan kawl i an kan pekmi a tlawm tuk. Kan u le sa kan kawl an kan pekmi tlawm tuk. Kan nau le san kawl kan pekmi tlawm tuk. Kan sia te san mi lai cung kan hmuhmi vialte sin dawtnak kan kawl i an kan pekmi tlawm tuk i kan lungtling ti lo. A rum tukmi Thiang Thlarau sinah kan kawl lo. Cu ruangah kawl holh ka chimmi, Rangoon ah ka chimmi cu mi ba dai mi tang de. Nu le pa vialte hi dawtnak mangṭam a tlung. Ta mi dai mi tang de. Fale vialte hi dawtnak mangṭam a tlung. Meisui dai ma le mi tang de. Hawikom vialte zong dawtnak mangṭam a tlung dih. Mangṭam a tlunnak hmun ah a ngei lomi le a ngei lomi rak ka pe seh kan i ti tikah cun ti Elijah nih nuhmei nih rawl a hal bantuk si. Mangṭam a tlunnak hmun ah Elijah nih nuhmei nu rawl a hal tikah nuhmei nu na pe kho lo. Prophet Elijah pi hmanh in nuhmei nu rawl a hal i nuhmei nu na pe kho lo. Rawl rak ka pe law. Nuhmei nu nih ka fale keimah ca lawng um nangmah ca um lo e ti. Hihi kan in pek ahcun ka fale keimah kan thih hlan ah kan ei ding mi ti lo hi kanmah caah kan thih hlan ah the last meal last meal te lawng si ti a hnu bik kan chuncaw te lawng um e Elijah nih zei ti a si tak e a dang ka va kawl lai maw ti lo Bawipa sinah ka hal lai rak ka pe law thluachuah kan pek lai a ti Nuhmei nu nih zum hlah sehlaw cu ai tarpa na ka lawng ti sel zang ah cutin hal ah nangmah direct hal ko hen ka pa la ka pe ti la an pek ko lai cute a ti lai zia nangmah ca hal long keimah cu na ka hal piak lai a ti lai nuhmei nu nih a fale amah ei dingmi kha a chuan piak i rawl a pek Elijah cu ei Ngakṭah nih nuhmei nih talawngsa nih rawl an halmi khi thluachuah pek an timhmi si. Thluachuah an timhmi si. Thintawipa nih na thin an hun hnawhmi khi thluachuah pek an timhmi si. Ngaihthiamnak ngei lomi nih a thin an hun hnawhmi khi thluachuah an pekmi si. Kan thei ti lo. A ei a ei dih hnu zei ti kha chiti chiahnak palang chiti chiahnak ra ca na ngeihmi um maw ti ka ngei ti vala vala kan chiah ra ca pakhat rak chiah pakhat chiah na ngeihmi vialte rak pu law ti ra ca ngeihmi vialte rak pu di Elijah tla a tlawm tuk a tlawm tuk rawl voi khat te a pekmi khi dakaw a thluachuah pek dingmi tam tuk cu Nuhmei ngakṭah sifak a thin a tawimi a lungsau lomi ngaihthiam hmang lomi hna nih an in timi khi na ngaihthiam ahcun thluachuah tam tuk an in pek lai. Nuhmei nih rawl voi khat a pekmi kha dakaw thluachuah pek than mi tam tuk cu zei ti na ra ca tlawm tuk e ti. Na ra ca tlawm tuk e ti nuhmei nih Bawipa a dang lang na ka thei lo e ti na innpa ta vai hlan. Kan nih sila na hakau tuk vai hlang te hlah kan ti lai cu ani cu vai hlan. A innpa ra ca va hlan i rak put lengmang a chiah lengmang chiah lengmang chiah lengmang chiah lengmang a innpa ra ca vialte hlan dih hoi Elijah nih a tlawm tuk. Khuaruahhar si. Cunglei thluachuah phormi hna cu khuaruahhar si. A tlawm tuk. Va hlang rih. Nuhmei nu nih hlan dang hmunhma ka thei ti lo ee. Ka hlan dingmi ka hawikom an dih. Ka hawikom ka innpa ra ca dih dih cang ee. Kha a sia a za maw ti a za. Elijah nih zei a tuah? Ti a lak i a ron piak si lo. Chiti a va lak i a ron piak si lo Bawipa a chawnh. Ti zong a la lo, chiti zong a la lo, Bawipa a chawnh. Bawipa a chawnh i a ra ca khat dih ti si. Kawlram ah Buddha pawl nih Chiamma ba si, Chanta ba si, an kan timi khi Bawipa chawnh ha lo cu. Kannih cu hrinṭhan pawl nih thluachuah pek lo lawng thluachuah kan co lai ti hna ruah kan hmang cu. Si lo. Ni mam lo. Bawipa sermi minung lawng te kan si. Vawlei cung vialte Bawipa na zoh dih ti, minung vialte ka zoh dih ti, nuhmei ngakṭah vialte ka zoh dih ti, ka zoh dih. Kha Elijah le nuhmei nu. Curuangah mi ba rai mi ṭang a dei, nu le pa dawtnak mangṭam a tlung. Ta mi rai mi ṭang a dei, fale vialte dawtnak mangṭam a tlung. Saya dai na mi ṭang a dei, saya vialte dawtnak mangṭam, pastor zong dawtnak mangṭam a tlung ko lai. Kha Zei ruangah dah kan herh tukmi dawtnak, kan herh tukmi tangdor nun, kan herh tukmi ngaihthiam nun, kan herh tukmi lungsaunak, kan herh tukmi Pathian thluachuah vialte cu kan ngei ti lomi cu a ngei lomi sinah he te bawmhnak ka hal kan lung a dong. A ngeimi pa sinah hal kan pemh lo caah. Bawipa nih Thiang Thlarau hal u law an pek hna lai. Ka han zei ti vawlei ṭha tang a dormi vawlei lung a dongmi vawlei a kekkawimi vawlei thi a timi vawlei mah le mah thah a tim cangmi vawlei hmunhma ngei ti lomi vawlei sinah vancung pennak bia tlak tikah cun Thiang Thlarau bawmhnak hal u a vun ti ahcun ti cu pawl cu kal dang hmunhma an nei ti lo caah Bawipa an hal cang ee. An hal tikah an co taktak an co taktak an co taktak. Na lung a dong si hal ve tawl na co lai. Na lung a dong lo belte cu a chim awk a thei bak lo an lung a dong lomi hna cu hnek chih khawh an si lo. A ti a hal lomi kha hnek chih khawh an si lo. A zun chuak lomi zong hnek chih khawh an si lo. A zun chuak taktakmi le a ti a hal taktakmi cu hnek chih a hau lo. Ti a um ti cun an zuan hnawh cang. Zuan hnawh cang. Zuan hnawh cang. Vawlei ṭha ni cu a zuan hnawh e ti. A zuan hnawh i let 100, let 60, let 30 in a comi nakin a let 30, a let 60, a let 100 in thei a tlai e. Thinlung damnak te hna hi Thiang Thlarau sinin hal khawh a si. Hal khawh a si. Ruahning damnak te hna hi Thiang Thlarau sin hal khawh a si. Hmuhning damnak te hna hi Thiang Thlarau sin hal khawh a si. Thlarau damnak te hna zong hi Thiang Thlarau sin hal khawh a si. Khakha a ruah in kan ruah ahcun a si kho lomi lawngte si. Elijah nih nuhmei nu rawl a hal i nuhmei nu rawl a pek lai i chiti tampi a pek lai a ruah ruah cun si kho lo si kho lo. Asinain a ti halmi taktak nih cun an zumh. Vawlei ṭha nih cun a co bak ko ee. Lampi ah cun faci na cinmi kha a kho lai i thei a tlai lai timi cu a ruah ruah khawh si lo, ruah khawh si lo. Sinain vawlei ṭha nih cun a co bak i ruah sur bak i a hram a keuh bak i a kho bak i nilin lakah a kho i thei a tlai taktak i a thei a tlai hnu khan let 30 let 60 let 100 a tlai bak ee. Tutan camping crusade kan va kaimi Bawipa nih vancung ram thawngṭha kan pek ko i kan cung cio kan thinlung cio ah tla ko lai tla ko lai. Sinain vawlei ṭha burlak a ummi lung lampi timi cu Jesuh nih a chim cangmi si caah cu bantuk lungput cu ngeih a foite ngeih a foite. Kan lungput kha lam bantuk si foite zeiruangah ah zeidah chim hnga ka zoh to lai ah si lem lai lo a si hnga maw ka ruat to lai midang ka hal to lai na ti midang na va hal ahcun vate na hal sual na ei dih ko lai. Siapa a hman ma hman lo na hal ahcun nih a hman lo an ti kho men. Pakhat na va hal lai a lih lawng te an ti kho men. Vate na ton ahcun an ei piak dih lai. Cu hnu ah lung na si ahcun zum cu ka zum ko nain a si lem lai lo. Na ti si ahcun a thahri tlawm te lawng buan lai. Thaizing kip tu ah halam dot tikah ka ruat ko lo me, ka ti ko lo me, ka theih ciami si ko na ti cang lai. Zeiruangah lung a thiangmi sinah a pekmi kha lungthiannak kan cohlan ah co a har ning kha kan pemh lo caah rawl ul lio ah lungthian a foi ning le sual ngaihchih lio lungthian a foi ning le Bawipa bochannak taktak ngeih lio ah lungthian a foi ning pawl kha kan pemh rih lo caah pemh lo caah tuzan cu cucu tete khan mi sila donghnak te ah hihi ka van chim lai i cu a chim dih hnu ahcun ti parable tahchunhnak dang kha pakhat hnu pakhat a pek thluahmah ko ee. Vancung pennak kha an theihthiam lo caah tahchunhnak a pek thluahmah ko ee. Tutan zongah camping kan va kal i kan va phan cang i kan va theih cang i kan rak kirpi cang i atu cu kan thinlung ah khan a um dih cang lai i khan thinlung ummi kha Thiang Thlarau nih a toih lo a si ahcun Thiang Thlarau kan toih piak lo si ahcun a hram a bun man lai lo, a kho man lai lo. Hram a bun bun hnu ah harnak kan tonmi pawl a rat tikah khan ni tlang kha kan ca damnak vancung pennak thawngṭha caah ni tlang a herh. Harnak tonmi vialte hi theihpiak thiamnak cawn a herh timi nun cawn a herh timi kan pemh lo si ahcun nun cawn duh lo kan um si ahcun theitlai lo a foite. Cawng ko si. Kei nih cun ka ti lengmang. Kan tonmi vialte hi nun cawnnak kan hman a si ahcun thluachuah petu lawngte an si dih. Kan cawnmi vialte hi nun cawnnak kan hman ti lo ahcun a kan hrawk rua lai kan ti lengmang i a kan hrawh si loin a kan hrawk rua lai kan timi lila nih khan kanmah kha a kan hrawh. Kan zumh lonak thinlung nih kanmah kan hrawh. A kan hrawktu hi a lenglei mi an si lo, kan lungput nih a kan hrawh ee. Bawipa thluachuah piak piak ko seh.